My people o, congratulations to Queen May. Indeed, what God cannot do does not exist. My people o, they talk am say, the stone which the builder have rejected has now become the chief cornerstone. My people o, dem still talk am say, if you wan go disgrace person wey e get the grace of God, the grace upon the life of that person go disgrace you. My people, no be small thing o. May Edochie, Queen May, don bag international award as the eminent peace ambassador. My people, this na international recognition o. International recognition, my country people. Hey! Indeed, God is wonderful. When the Lord turned this thing of the captivity of, they were them that look like, abeg, I no know how to talk am. I'm short of words, my people. I say I dey short of words. Queen May, my people, una don notice say since when e be say Yul Edochie and Queen May marriage scatter, Queen May star come dey shine every day. Queen May is soaring higher and higher and higher. A lot of people say, so na Yul Edochie star, na Yul Edochie block this woman light right from time immemorial. So na Yul Edochie na him block this woman star. All in the name of marriage, he cover this woman. This woman na born star, great to shine. Ew, my people o. Women, make una learn una lesson from this Queen May. Make una refuse to settle for less o. May Edochie na beautiful woman. Yul Edochie wan just relegate am to the background. Polygamy. Stay one corner. Make me and Judy come dey shine. Woosa. How e come be now now? My people, how e be? A lot of people, congratulations are in order. A lot of people don go for May Instagram page to go congratulate am o, to go follow and share the joy. My country people, una know say this life is always good to get good people around you, supportive friends. God go bless Anita Joseph. Anita Joseph has been a very supportive friend to May Edochie. She has been supporting her. Ah, no, no, no. The love is massive. I said the love is massive. God will continue to dey promote Queen May. Up, up she goes. My country people o, Queen May, according to wetin people talk, people say Queen May character need to be studied in the university for 5 years because dem no understand this kind woman. Na May Edochie na im be person wey dem dey call silent is golden. Her personality is unique. Una see Chioma, Davido, Queen May Edochie, which other person? Wizkid. These three personality and Genevieve, these four people, their silentness need to be studied in Harvard University, because I never see this type for my life, honestly. May Edochie, she's so cute, soft-spoken. Na this her quietness na im make the husband take am for granted. My people o, May Edochie now go dey represent everywhere, all over the world. She's now a recognized international community. Don recognize am, give am peace ambassador. So na she go dey fly, dey go different different place. Dey go dey bring in peace. Where there is crisis all over the world, May Edochie go bring peace. What a beauty. What a promotion. What a love, what a grace, a woman with grace. A woman that carries grace. Tomorrow now, you go see Efulefu husband. Efulefu Yul Edochie. When he go court, go deny Judy Ekwensu. Una go see wetin go happen. Tomorrow now, Yul and Judy Austin, they go come out, come sing. They no know say all those things wey dem dey do, na im dey make Queen May dey even dey shine. Na im dey make Queen May dey shine dem, they no know. My people o, congratulations o, is in order. Everywhere don catch fire. See the way Queen May fine. See the way Queen May fine. Fine sotey in character wise, everything. Na im people say, beautiful marriage wey people dey pray for, e reach Yul Edochie turn. Yul Edochie take im own, take do, take play football. My people o, hey, congratulations o, our beautiful nwanyị ọma, ọmalịcha nwanyị, ọmụma asa. Eh? A lot of people say na Queen May na im be the real Odogwu nwanyị. The real Odogwu na you be. Na woman you be, Queen May. Queen May, carry go. Na your God do am for you. Everything wey be say you dey find for this life, God don give you. God give you beautiful children. God give you sense to dey make money. What else will you ask God of? And to crown it all, you have the fear of God in you. You are a beautiful soul. Even im brother-in-law, Links Edochie, always identify with her. If she's not a good woman, tell me wetin go make Links Edochie identify with her. So, my people o, congratulations is in order. We thank God for the grace of God upon Queen May, because na God, it is only God. Wetin the enemy plan before, e no work out. There, na dem na im dey shame. Na dem get shame. All right, my people, this na Naija Celebrity Gist TV. Make una subscribe if una never subscribe. Una have a nice day. Bye.